Dagi kana d Maɛtub Lwennas d inebgi-inu tameddit-agi kana, atan dagi kana nebda-d déjà si 9 aql-aɣ la nhedder nekk yid-s. Lewnis, nehder-d lina ɣef les chanteurs engagés, uma d Mebruk daɣen yenna-d ala keččini, yella daɣen yiwen, atan ahat la ɣ-d-yesmeḥsis, ad d-tsellem fell-as ma la ɣ-d-yesmeḥsis, Ferḥat ula d netta ixelleṣ aṭas. Exact. Ixelleṣ aṭas, aṭas. Zemreɣ ma ad d-iniɣ waqila kewten, d netta i ixellṣen yakk akter-nwen. Tura, ɛla kulli ḥal, yal yiwen akken ixelleṣ, yal yiwen akken ixelleṣ, Ferḥat, c'est un véritable chanteur engagé, d ameddakel-iw. Et je suis très content qu'il revienne à la chanson parce que aṭas ur neẓri ara belli ata dagi di Fransa, yesseǧǧil tasfift, deg wayeg llant 12 tuɣac, 12 neɣ 13 tura ad d-ffɣent, ad iban. Personnellement, je suis très content que Ferhat revienne à la chanson parce qu'il en manque des chanteurs vraiment engagés avec un grand E. Imeddukal-inek akk, am win isem-is, am Ferḥat, am widak akk i kečč teddukuleḍ. D acu theddrem, d acu i theddrem mi ara temlilem akkagi kana, di tmurt neɣ dagi neɣ? Ma mlileɣ akk d yimdanen-agi i d-bedreɣ, nhedder parce que nḥulfa-yas i teswiɛt qesḥet. Aql-aɣ deg yir taswiɛt, ilaq ad nemmeslay, kul yiwen ad d-yefk tikti-s. Ilaq ara nxalef yiwen. Ass-a aql-aɣ en plein milieu de la tourmente. Donc, nettmeslay ɣef wayen i ɣ-iceɣben, ilaq ad s-d-naf ixef-is. D arraw-is kan ad s-d-yafen ixef-is. Et c'est pas utopique de dire qu'on voudrait une république de Kabylie. Xaṭer wiyaḍ, c'est l'incompatibilité totale. Am jenjar i tiṭ. Donc, assumons-nous. Quoi qu'il en soit, je pense qu'on a quand même payé le tribut. Je suis kabyle, c'est pas que je rejette les autres, je peux bien conjuguer le why not. Mais je suis kabyle. Yal yiwen akken la irebba.